Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Wẹ zua. Are you stupid? Mẹ ma ka hu Isọkẹn vbe ogbe. U nọ ẹn, u nọ ẹn, u nọ ẹn ne ọ sẹ na block ẹn vbe Facebook about 6 months ago. U keke guare, u nọ ẹn a? You dey mad? I be your mate? Wẹ ma nẹ Isọkẹn di ma ka lele vbe ogbe a? Ne u ho hua vbe agbọn. Wa zua vbe agbọn. Oghian ọba ne ọ ma ma. Oghian ọba. Hello? Hello, go, Daddy. Ọ bọta kpokpo vbe ye na. Oh, you say Daddy, la wowo, mi na speaker, la wowo. La. Ẹo, ẹo, ẹo. Iye mwẹ ẹdẹdẹ gu ibẹghe wẹ, ibẹghe wẹ ọ vbe iye mwẹ, ghẹ for you. Ya play guy na, guy na ya play wa, wa sẹ mi, ya play guy na. Eddie Murphy, u zuọ, ovbi ogbe khin, ovbi ogbe, u wa, u mwẹ mwẹ a, you dey mad? Ẹdẹ ne u ma rhie ukhuọn mwẹ mwẹ, wa tie ẹbọ ne Bobby Izua, wa tie ẹbọ ne erha ọvbokhan wẹ, wa ho wa vbe agbọn. Wẹ a miẹn Michael vbe Ẹdo, han gu ẹfe sẹ Michael. Okhuo ne uwẹ rhie ye owa nọ ẹn, ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ, ne Michael ne ọtiọnrẹn ne ọdiọn. Wẹ ma life ne ọ live vbe ogbe, u zuọ Eddie Murphy. A wẹ na wan na ghe wẹ. Wa lighi Ẹdo yi ivbi Ẹdo obọ, wa lighi Ẹdo yi ivbi Ẹdo obọ, wa cause problem vbe Europe. How dare you, Eddie Murphy? Who are you? Wẹ ne ọ rrọọ egbe, wẹ a tọ ghẹ rrọọ vbe, wẹ kpe owu wẹ fo nẹ, wẹ kpe problem wẹ fo nẹ. Wa ya rre crime, wa ya rre crime group, group in crime. Wa fi ivbi Ẹdo igho vbe isi. Wa ho wa vbe agbọn. Wa de ticket wa ghe ne ọ sunu vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Uyo wa vbe ẹdẹ, u gha lẹ yo lẹ rre khian. Ekabaka ne ọ rhie wẹ lẹ ya, the end of the day, ovbi ẹre u gha gbe khian. Enọ wẹ sẹ nẹ, enọ wẹ sẹ nuẹn khin zigha gbe uẹ ye ẹgbo. Igbinna, igbinna mwa na, one time ago, iran na rhie 1 million wẹ pastor na ne ọ rre Germany mwa na. Vbe a tie this pastor ne iran mu ọvbokhan ladian vbe ẹghẹ ni ghe ọvbokhan ban uan. Iran na rhie, mẹ ọ ka ladian na wẹ na ghẹ gha picture okhuo ne ọ ban uan, na ghẹ gha show ẹre. Ẹghẹ ne u ya ladian ọmwẹmwẹ okhin, u do talọ ekita ne esa. U ghi talọ nẹ, since wẹ iran rẹn ẹmwẹ ọnrẹn ne u na chat ne iran fi igho ọmwa agbọn khin. A Pastor Ben send you 1 million naira cash, Nigeria money. Ọ na wẹ ne u gha re ne ima hia ne ọ guan vbe social media. You take that money alone. Ẹdẹ nẹ na ikọ ọkpa u ye ye. I ghi tie wẹ oko, I buy this 1 million naira. U khian tama mwẹ wẹ Apostle Johnson Suleman ọ rhie 1 million naira nuẹn. Wa gbe ẹre vbe agbọn Eddie Murphy. Ẹdẹ ne Apostle Johnson Suleman a tie uwẹ, wẹ ọ gha gie uwẹ mu phone nẹ, wẹ sẹ ne ọ receive a call Apostle Johnson Suleman. But you take that 1 million naira alone, u na rhie 1 million ni. Igho ni e Pastor Ben ọ rre Germany, ma wẹ ne u gha ni ma ya ne ọ rre social media. Wẹ ọ vbe tama mwẹ wẹ Pastor Ben wẹ iran gie uhunmwu gie ima. Ẹghẹ ne I ya họn ọghe ọ rhie 1 million naira nuẹn, I ghi tie wẹ, uwẹ ma rhie rre, wẹ Apostle Johnson Suleman ọ rhie 1 million naira nuẹn. You have been committing fraud, you have been committing crime. But wa ladian zagba, wa ta wẹ erriọ uye, erriọ uye. Now you telling people to be bailing their picture with 50 euro. How dare you, Eddie Murphy? Yes, so my people, now well done. Now welcome back to Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? I hope say everything dey okay, everybody dey all right. If na so, make we give thanks and praise to the Lord Almighty. Na so e be, my people. Yeah, this na ETA for Edo Tafia for Amebo. Una know the rest. Na so e just be. So in today's presentation, I will feature Aghamiyaro Efe, you know what I mean? So he come out and come really expose Eddie Murphy with his wife Isoken. Na him be wetin dey there. Now make I first tell una say there was one time wey be say me, few years back, wey be say there was a pastor wey be say the pastor dey in the mission, meaning say he no dey house, you get me so, and the pastor get wife, and the wife dey in house for where the man dey reside. However, the man dey, I no know whether he go preach somewhere else. So as una know say even though na pastor, dem be human being. You understand what I mean? Dem be human being. So he with the wife dey play lovey lovey for this thing. So the wife dey bathroom. So the wife wan send her a picture. Now know wetin that one mean. I no wan put naked. You understand what I mean? To her husband mistakenly, as long as say she be pastor wife now, so she will get a lot of people wey be say dey in her contact on her phone, right? So she mistakenly go send am to one of the members of her church or one of the church goers or whatever wey dey her church, and Then that one, instead of that one to just delete am, na that one come spread am. So as e come spread am, so e come spread on social media eventually. And then, so as the something come be now, so a lot of presenters come dey talk say this thing no good. Dem dey share am. How pastor wife, no be say she wan even send am to another person, no, she wan send am to her husband. You understand what I mean? Mistakenly now, wey be say anybody, there's nobody above mistakes. You understand what I mean? So, and then, so a lot of presenters come dey talk say make dem remove this thing comot from social media. So after all said and done, eventually the pictures come fade out comot from social media. You will know say some people still keep am, and so people be, you know, people be say they don really save am. So, and then, but however, e come really comot from social media. So the man come come out now to just show his gratitude to the people wey be say e talk put, the presenters wey e talk put, and some of these presenters, or one of these presenters, na Aghamieya Wefe. You know, another presenter still talk put like wetin I don first mention. And then, so the man come come out now. As the man come come out, as he wan call social media people. Later on, the Murphy come still talk put. Make I no forget that one. So as the man wan come show his gratitude now, see that time the Murphy na dey loud pass. Dey use am dey knack table, dey yell, dey bark, dey hold people picture ransom, make dem come dey claim am 50 50 euro. So as he dey loud that time, as the man come think say maybe na this one go be the person wey be say he suppose talk to, or maybe na him be the leader, so to speak. You understand what I mean? So as he dey talk to am, the Murphy come give the man his Nigerian bank account. So the man come put 1 million naira, make he share, or make dem share the people he talk put on social media. You understand what I mean? So however, the Murphy no do am like that. The Murphy just keep that 1 million naira to his own bank account alone. You no do am. You get me? In fact, Aghamieya for even touch this, una go hear everything. Anyway, make I first just elaborate on am small. And then thereafter now, the Murphy, Aghamieya for come dey say, wow, this thing, why you only wan come keep the 1 million naira now? And e dey well out there on social media say, yeah, that man bring money, 1 million naira. Why you only wan come keep am? The Murphy wan talk now, the Murphy say na Apostle Johnson Suleman na bring the money come say, you know, say make the people share am, say e just send am to your own bank account. You know what I mean? So that something come remind me say, yes, na so 1 million naira na this guy dey ask. Na make am dey on social media say na fraud. I don first tell una yesterday, I dey prove am, prove am, prove am, prove am. Una still know say na so that 1 million naira na e still ask Iyore. Na e still ask Iyore as e just kpokpo Iyore, or wetin una go talk say e just dey, I mean, e just dey brutalize Iyore, kind of maybe e dey bully am as una go talk. You understand me? Like e really dey bully am. And forget say I say bully because una bully na really crime. When you know say e dey bully am, later you come go dey, you come subject him to the situation wey be say dem come dey settle you with money, and you come give them your own bank account, dem come dey put money until you come leave them. That's something na really huge crime, but a lot of people no know that one. Na be wetin dey, because however, a lot of people no know their right. Now, unfortunately, na so that one be. So make we go back to Aghamieya Wefe. Aghamieya Wefe really come expose Eddie Murphy well well. Wey be say, in fact, una see say where Aghamieya Wefe still talk go, say we no want to elaborate on am. I go just rather make una just hear am by una sef. Na so e just be. So my people, time don reach now. Make we join Aghamieya Wefe as he really wan start to expose Eddie Murphy, expose everything wey be say right now. Una know the station wey be this now. This na Iti Edo Tafia Boy YouTube channel. The channel wey dey talk exactly as e dey be without fear or favor. Una know us, Edo Tafia Boy for Edo, for Tafia for Amebo. Na we dey talk and we dey yarn, na we dey speak and we dey spit, and na so e just be. So my people, as we dey join Aghamieya Wefe right now, may Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me now, una do well, wa khian zẹkpẹ, una bye bye. Wẹ zua. Are you stupid? Mẹ ma ka hu Isọkẹn vbe ogbe. U nọ ẹn, u nọ ẹn, u nọ ẹn ne ọ sẹ na block ẹ vbe Facebook about 6 months ago. U keke guare, u nọ ẹn a? You dey mad? I be your mate? Wẹ ma nẹ Isọkẹn di ma ka lele vbe ogbe a? Ne u ho hua vbe agbọn. Ọ ne ọ tie ye uwẹ eba ne ọ wẹ rẹn ovbi iye Alagbodi ye ọvbokhan mwẹ ne ọ ho hua ghẹ, vbe iran wẹ iran tie ghẹ Osato-amwẹ ne ọ ho hua vbe agbọn. Ne ọ do họnmwẹ ọdọ, ne ọ do bi ivie eva vbe ẹvbo ebo ne a mu igho yọ vbe Nigeria, ọ ma ya return igho. Osato-amwẹ, uwẹ vbe guan, u biẹ ọmọ, u ma biẹ ọmọ ne u biẹ guan, u ma biẹ ọmọ ne u biẹ guan zuọ zuọ. Osato-amwẹ, enu ovbi iyuẹ ne ọ diọn ẹre na, enu ovbi iyuẹ ne ọ diọn ẹre ne ọ khian ya tae. Ovbi iyuẹ ne ọ diọn mu wẹ la ẹvbo ebo, ne ọ do rhie iyobọ nuẹn. Uyinmwẹ wẹ na, ọ siẹ ne ọmọ diọn ne u biẹ na guan, ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ashawo agbọn, ashawo ẹrinmwi, eko na gba ashawo ovbi iyuẹ ke ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo. Eko ẹre u na gba ashawo ovbi iyuẹ ke ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo. Eko ẹre u na gba ashawo. Okpia mu igho yuọ vbe Ẹdo, u na lẹ a rrie eko, u na ya gba ashawo. Vbene a guan na ne u ma return igho ni, but u na do a biẹlẹ vbe ẹvbo ebo. Go and look at your first child, ẹ guan, ọ rhuọrhuọ. Go and look at your first child, ẹ guan, ọ rhuọrhuọ, because ughẹ, u rre owa ọdọ. U ma return bride price wẹ. Ne u gbe ẹre vbe agbọn, I wẹ khian. Ma vbe uwa gba do ẹki ebiebi ne uwa do nia, wa vbe avbe Eddie Murphy, ne uwa ya rre group ọmwẹmwẹ ni. Wa gbe ẹre vbe agbọn, oghian ọba vbe oghian ọba, ẹ ọkpa wa ya khin, wa lele arua, oghian arua wa ya khin. Inu gba Isọkẹn ye owa vbe ẹvbo ebo, Isọkẹn de ticket ye owa dẹ. Isọkẹn mu ọmwa rrie ẹvbo ebo nẹ ra? Isọkẹn ni gbe agia ne oghogho gbe. Isọkẹn ma vbe ne tuketuke driver ya ru irẹn vbe iba erha. Okuo Mose ne ọ ghi wu vbe ogbe vbe ẹghẹ ni ne ọ tiẹn erha ima ghẹ ne ọ tọ. U ma rẹn ne okuo Mose ru ẹ Isọkẹn. Ne u gbe ẹre vbe agbọn, I ru uwa mẹ khian. Vbe I la ẹvbo ebo, ẹ te uwẹ ya rinmwian imẹ ni degbe a lele uẹ. I ma khama wẹ ghi a report wẹ ma Michael. You are a big fool. Ya finish uwa, Eddie Murphy, no 50 euro for you again. Ya winna. Eddie Murphy, wa vbe Isọkẹn ya winna. Wa ma winna, wa live with a benefit in a Germany, enu wa. Wa ghẹ blackmail on my picture, ya miẹn 50 euro. This is where I am coming from. Ukpu wẹ vọ nẹ. Ọkhọ wẹ ne u ya tie emwa ne u rhie igho ne iran wẹ ne iran do gha tie ẹbọ na miẹn ya wẹ fe mẹ ma kẹ. But Eddie Murphy a gbuẹ. As far wẹ 50 ne uwẹ ne wa rhie iran ni, wa ne iran do gha rhie 50 euro nuẹn, I will not take it from you. So for that simple reason, a gha gbuẹ ẹdẹdẹgbe. Every day khian ya ladian nuẹn. I have everything that I'm going to use to criticize you, Eddie Murphy. Vbene I gbuẹ nẹ ban vbe video call, vbene a ya ru emwi, u ya lovbiẹ, u a ru ene gbuẹ wẹ, ẹdẹ gha gbe u tie brother Ajebo a miẹn ya ru ẹfe. Brother ghẹ gui, ibiẹka ni a viọ picture iran, uwẹ o, u na do to ghe vbene u ka ta miẹn emwa vbe ya. Eddie Murphy, ma ẹ wẹ rre the game, ma ya rre social media, game ni ma ye, mẹ mu egbe na ne I khian ye egbe wo wẹ. I khian ye egbe wo wẹ, but ọkpa nọ, ihẹn ne u ye unu ẹ tie vbe ẹguae, ihẹn ni ọ gbuẹ. And ihẹn ni na ọ si efa ye uẹ egbe, ne ihẹn ni a must gbuẹ. Ọ gbuẹ, vbene u gbe kan ẹvbo ya khian na Eddie Murphy, ihẹn ni ọ gbuẹ. U ma understand, because your own is too much. Ya ẹbọ khian wa do a tie nu ẹbọ. Ẹbọ ya wa do a tie nu every 10 10 minutes ya yọrre vbe owiẹ, ya mu ẹbọ gbuẹ, deba ne u ye unu ẹvẹn vbe ẹguae. Wa gbe ẹre vbe agbọn, I wa mẹ khian Eddie Murphy. Eddie Murphy, you dey craze, wẹ te khuẹ vbe ẹdẹ a? Ne u ya rhie igho, ne u ya rhie igho vbe social media, wẹ khuẹ vbe ẹdẹ, wẹ brush, wẹ zẹ tua, Eddie Murphy. I be your mate? You no see who you dey talk to? I be your mate? Uzua. The people wey you dey follow dey crook, wey una follow dey where una dey, dem no tell you say, see who be Ajebo, who mẹmẹ a? Ne uwẹ sẹ na khin zẹ gha gbuẹ ye ẹgbo vbe agbọn. Irẹn ni igho ni fi nuẹn vbe iku wẹ vbe rre, u gha rrie igho. But ima vbe a feel igho wa tian share through ne uwu owa vbe agbọn, e jealousy gbuẹ, ekhọe dan ne uwa zẹn. Ghe wẹ vbe ẹdẹ nẹ na ne u ma yu si. Ọ si ẹre ne jealousness na ne ọ ma na mu wẹ ye rhọkpa. You are still in one place there. Ikọkpa wa ye ye vbe u ma yu si. Agbọn hia rre Germany, agbọn hia rre Spain, agbọn hia rre Holland, agbọn hia rre Belgium, agbọn hia rre America. That is how you are still calling yourself among us. But at least ọ kere ughe background wẹ, wẹ ne do khu nẹ, wẹ na khu yẹn guari nẹ, wẹ Eddie Murphy, you are a condemned element. As far I'm concerned, you are condemned. U do a rinmwian mwẹ emwa na ẹdẹrriọ, ọtẹn mwẹ, la owowo, I ghi oghian ọba, do guan vbe live video, I ghi oghian ọba, a miẹn ya wẹ fe, wẹ ghẹ vbe ya danmwẹ ọwẹ, na wẹ ghẹ ghi tie line mwẹ. I block you for several times. Itin ma vbe ne ọ kha wẹ ovbi ọwegbe, ovbi ọwegbe ma khian do rinmwian mwẹ, I na vbe do kie ẹvbo, ke vbe do a gu mwẹ guan. Because I never want to do anything with you, oghian ọba khin. Mẹ ọvbokhan mwẹ ne ọ ma oghian baba. As far uwẹ fi unu gie ẹguae ne ọ do nẹ, Eddie Murphy, you are enemy of palace. I can never mingle with you. I i te gu oghian ọba mu obọ, u do a rinmwian mwẹ, a miẹn ya wẹ fe do guan, ẹvbo hia danmwẹ ọwẹ, u gua zẹ do, do kha wẹ I ghi oghian ọba, do kha I ghi oghian ọba, u force mwẹ, vbene u force mwẹ sẹ, I ma ladian do ta Eddie Murphy. Because irẹn wẹ oghian ọba ẹre u ye khin. Akpe ma khuẹ, Eddie Murphy, a ma kpe ma ya mu uwẹ la wẹ guae, no. Akpe ma, a gha kpe ma, ẹdẹ na khu uwẹ yẹn guae, a gha kpe ma. A gha kpe ma oghian ọba, te ọ gha sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo erha owa. Oghian ọba, te ọ gha sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo erha owa. Oghian ọba, te ọ gha sun uwu, Eddie Murphy, te u gha sun uwu. Oghian ọba, te ọ gha sun uwu, Eddie Murphy, te u gha sun uwu. Oghian ọba, te u gha sun uwu. Wẹ miẹn evba eso egbe iwan ni lele imẹ a? It's a question, Eddie Murphy. Please, you people should ask him. A i vbe tie a gha miẹn ya wẹ fe oghian ọba dẹ a? No, absolutely no. Please, ọmwa ne ọ mwẹ video ni, wa send iran gu mwẹ. Video ne ọ na ghughẹ vbe ẹguae, ghughẹ ni ghughẹ, vbe ọre ni wẹ, ovbi Iguọbazuwa, vbe Iguọbazuwa ovbi ọtọbọ, mẹ ne ọvbokhan ne ovbi ọtọbọ. Ọ wo wẹ vbe owa lekeleke vbe otọ ne u gbe vbe agbọn, pant ẹre ya na wia. Ne ọ họn vbe ọ guan vba. Wa te ikhuo ni rre ẹvbo ebo ashawo, how dare you? A biẹ Eddie Murphy. Iran gha gbe uẹ vbe ẹdẹdẹgbe, tama wẹ nẹ, I want change. I want change now. I want tell you who I be. You dey mad. Wẹ zua. Deghẹ emwi ne rhan vbe otọ ne ọ do rhan vbe otọ, wa gbe o, ne uhunmwu iyivbi mwẹ gbe uẹ. Eke ne iyivbi mwẹ mudia, ehọan gie uwẹ mudia vba, wa ho owa. Wa ya gie okhuo ne ọ ma ma ne u rhie ye owa. Are you stupid? Are you stupid? Okhuo ne uwẹ rhie owa, wẹ Okhuo ne uwẹ rhie ye owa nọ rẹn, ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ, ne ma kẹ ne ọ tiọn ne ọ diọn. Wẹ ma life ne ọ live vbe ogbe, u zuọ Eddie Murphy. A wẹ ne a mu uwan na ghe ruẹ. Wa lighi Ẹdo yi ivbi Ẹdo obọ, wa lighi Ẹdo yi ivbi Ẹdo obọ, wa cause problem vbe Europe. How dare you, Eddie Murphy? Who are you? Wẹ ne ọ rrọọ egbe, wẹ a tọ ghẹ rrọọ vbe, wẹ kpe owu wẹ fo nẹ, wẹ kpe problem wẹ fo nẹ. Wa ya rre crime, wa ya rre crime group, group in crime. Wa fi ivbi Ẹdo igho vbe isi. Wa ho uwa vbe agbọn. Wa de ticket wa ghe ne ọ sunu vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Uyo wa vbe ẹdẹ, u gha lẹ yo lẹ rre khian. Ekabaka ne ọ rhie wẹ lẹ at the end of the day, ovbi ẹre u gha gbe khian. Enọ wẹ sẹ ne, enọ wẹ sẹ ne uwẹ khin zigha gbe uwẹ ye ẹgbo. Igbinna, igbinna mwa na, one time ago, iran na rhie 1 million wẹ pastor na ne ọ rre Germany mwa na. Vbe a tie this pastor ne iran mu ọvbokhan iran ladian vbe ẹghẹ ni ghe ọvbokhan iran ban uan. Iran na rhie, mẹ ọ ka ladian na wẹ na ghẹ gha picture okhuo ne ọ ban uan, na ghẹ gha show ẹre. Ẹghẹ ne u ya ladian ọmwẹmwẹ okhin, u do talọ ekita ne esa. U ghi talọ nẹ since wẹ iran rẹn ẹmwẹ ọnrẹn ne u na chat ne iran fi igho ọmwa agbọn khin. A Pastor Ben send you 1 million naira cash, Nigeria money. Ọ na wẹ ne u gha re ne ima hia ne ọ guan vbe social media. You take that money alone. Ẹdẹ nẹ na ike ọkpa u ye ye. I ghi tie wẹ oko, I pass this 1 million naira. U khian tama mwẹ wẹ Apostle Johnson Suleman ọ rhie 1 million naira nuẹn. Wa gbe ẹre vbe agbọn Eddie Murphy. Ẹdẹ ne Apostle Johnson Suleman a tie uwẹ, wẹ ọ gha gie uwẹ mu phone nẹ, wẹ sẹ ne ọ receive a call Apostle Johnson Suleman. But you take that 1 million naira alone, u na rhie 1 million ni. Igho ni e Pastor Ben ọ rre Germany, ma wẹ ne u gha ni ma ya ne ọ rre social media. Wẹ ọ vbe tama mwẹ wẹ Pastor Ben wẹ iran gie uhunmwu gie ima. Ẹghẹ ne I ya họn ọghe ọ rhie 1 million naira nuẹn, I ghi tie wẹ, uwẹ ma rhie rre, wẹ Apostle Johnson Suleman ọ rhie 1 million naira nuẹn. You have been committing fraud, you have been committing crime. But wa ladian zagba, wa ta wẹ erriọ uye, erriọ uye. Now you telling people to be bailing their picture with 50 euro. How dare you, Eddie Murphy? How dare you? How dare you? Igbọvo igbuẹ vbe agbọn, igbọvo ne ọ ma gie okhuo biẹ ye owa, ne ọ ma gie okhuo tota ye owa ọdọ ọkpa. Vbene ugbọvo sẹ ẹdẹ nẹ na, ne emwa hia ne ọ guan vbe social media hia ye obọ ru. Ikhuo ni rrọọ ghi vbiẹ rẹ hia kie foundation, ni be, ni kie hotel khian kie hotel, ni mwẹ office mwẹ office. Ikpia ni rrọọ ma na vbe struggle khian. But igbọvo ma gie uwẹ ru emwi rhọkpa vbe ẹdẹ agbọn wẹ igbọvo. Wa miẹn ne ọ mose owu a mose, wa miẹn ne ẹ mose owu mose. Wẹ fe na gu wẹ Eddie Murphy, u ma fe. Ghe ne ọ fe, owu ghe ne ọ fe, but you want to destroy. Akhuẹ vbe rre wẹ vbene ọ ghi ye na ya wa destroy. Eddie Murphy, ẹbọ ne u tie ne egbe khian gbe uẹ. Wẹ ọkpa ẹbọ ni a vbe gbe. Wẹ ọkpa ẹbọ ni a vbe gbe. Wẹ te ye ẹbọ ni kan mwa vbe. Eddie Murphy, azẹn ne kherhe wẹ mwẹ. Wẹ ma wẹ egbe u mwẹ mwẹ a. Ofọn khin Eddie Murphy. Na mi tell you, ofọn khin. Eddie Murphy, ofọn khin, ofẹn, you be rat. Na ambassador dey come tell you so. I don come out for you, you be rat, Eddie Murphy, rat. Ẹbọ na wa ya miẹn viewers. I think ẹbọ na wa ya miẹn viewers. Mẹ deba wa nẹ now. This is the viewers. I think I have 2,000 watching me now. Everywhere we were say. So, ne uwẹ vbe hẹn na wẹ te uwẹ popular gbe, this is the viewer watching ambassador right this moment. And the ẹdẹdẹgbe khian do ya tie ẹbọ nuẹn Eddie Murphy. Ya wa ya wẹ miẹn viewer. Ahoho avbe agbọn. Eddie Murphy. Ah no, a tota ye evba ni uwẹ erriọ ugbe 30 years vbe ẹvbo ebo, erriọ ugbe 40 years vbe ẹvbo ebo. Eddie Murphy 99 la ẹvbo ebo. 99, ẹmwẹ na miẹn ya wẹ fi la ẹvbo ebo. Vbe ikpa, uwẹ ye zọbo ne ọ ma ma vbe uwu use vbe odọ ni. Vbe iyeke wẹ erha mwẹ ne ọ rẹn ne egbe ghe olomuza. But wa tota evba ni nẹ, wa ta lo ghe. Are you mad, Eddie Murphy? Oghọ gbuẹ a. So let me play your voice. Vbene u ya hu ọvbokhan tuẹn, ọvbokhan tuẹn, vbene u ya hu ẹre, let me play the voice for people to hear. Hello? Hello? Yeah, good evening, bro. Epa ghẹ a miẹn ya ruẹ sọguan. Mẹ tobọ mwẹ nọ. Wa tọ kpẹ baba. Uyi wa miẹn. Isẹ ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ, koyọ. Idiot ni vbe dimo fi wẹ zọ ọkpọ, wẹ i lele ẹta lẹ mwẹ, wẹ a gha lele ẹta lẹ mwẹ, I vberriọ, I vbe gbe nọ ye. Wẹ mẹ wẹ rere ẹ ma gba. My brother, I only gbẹnẹ, wẹ nọ si ẹnọ na wẹ nọ uni, eh? Because ọmwẹmwẹ nọ, ebe, idere, my brother, hold on 1 minute. A secret nọ ma ẹvbo ẹdẹ ne secret, brother, wẹ nọ rhie advantage ne guy na, eh? Because a resident ọmwẹmwẹ, ọmwẹ. U ma understand, a resident ọmwẹmwẹ, a police, ebe na gualọ police wẹ emwi rhọkpa. I have to say the truth. Ọ si ẹnọ na yan every time we call police, call police. A resident, How dare you, Eddie Murphy? Uwẹ mẹ mẹ a? Huh? Ghẹ, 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 oghian ọba, ghughẹ ni ghughẹ, ghughẹ ni ghughẹ. Uwẹ sẹ, my brother, Osanobua nọ deba wẹ. Ghughẹ ni ghughẹ, ghẹ, ghughẹ ni ghughẹ. A wẹ vbe ọre ni wẹ, vbe ọre ni wẹ, wẹ mọ Iguọbazuwa, ne Iguọbazuwa gbuẹ vbe agbọn ne usun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Eni wẹ Iguọbazuwa, Eddie Murphy a finish wẹ. Eddie Murphy a finish wẹ, ofẹn khin ofẹn. Ghẹ, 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 oghian ọba dan. Oghian ọba dan, Eddie Murphy, Eddie Murphy. Eddie Murphy, I wa. Eddie Murphy, I no be your mate o. Eddie Murphy, I no be your mate o. I no be your mate o. I wa, Eddie Murphy, I wa. Ọghe wa rri ẹdẹ ne u ma rhie ikhuo mwẹ, wa tie ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ nọ, uzuọ I wa khin. I wa mẹ hia, Eddie Murphy, uzuọ. Are you mad? Have you ever worked in your life? You are calling people Central and you are not working in Germany. Uwe ebe ni mọ ya gba uwe ebo, ọ ma iguẹ ya winna because the government a gha miẹn wẹ igho. Are you mad? Did you know the problem you want to cause to yourself? Ovbi uwẹ ne ọ diọn, but eni ọtuẹn rrọọ, you told me. U yere u tama mwẹ wo, ovbi uwẹ ne ọ diọn, eni ọtuẹn uwẹ ọ rrọọ, eni ọtuẹn ọ rrọọ, do wa biẹ Idahosa, Idahosa. Aren't you not ashamed of yourself at your age? Eba wẹ ye ru ọnii vbe ẹvbo ebo, Eddie Murphy, ne u mwẹ wan vbe agbọn. If you are capable enough, can you have half children today in your house, half children in the government? Imọ ne uwẹ mwẹ vbe ẹdẹ nena, half igue wẹ vbe owa, half rre owa government. Ẹre ne uwẹ gba. Ivbi imẹ iran gu iye, iye iran. Iye iran ne ọ ma vbe agbọn dọlọ iran yi. I ma dọlọ iran yi ne uwẹ owa. But if you are capable of enough, then wẹ na mwẹ mwẹ, vbe government a gu viẹ half vbe uwẹ, a viẹ half vbe uwẹ, a na viẹ half nuẹn. Wa zua vbe agbọn, oghian ọba ne ọ ma ma. Oghian ọba. Hello? Hello, go, daddy. Ọ bọta kpokpo vbe ọ ye na. Ọ ye sẹ daddy, la wowo, mi ne speaker, la wowo. La o. Ẹo, ẹo, ẹo. Iye mwẹ gu, ẹdẹdẹ gu ibẹghe wẹ, ibẹghe wẹ ovbi iye mwẹ, yeah, for you. Ya play guy na, guy na, ya play, wa sẹ mẹ, ya play guy na. Eddie Murphy, u zuọ, ovbi ogbe khin, ovbi ogbe, u wa, u mwẹ mwẹ a, you dey mad? Ẹdẹ ne u ma rhie ukhuọn mwẹ mwẹ, wa tie ẹbọ ne Bobby Izua, wa tie ẹbọ ne erha ọvbokhan wẹ, wa ho wa vbe agbọn. Wẹ a miẹn Michael vbe Ẹdo, han gu ẹre face Michael. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.